didimanyisha chapita wa 22 mwanjelo wamvide mukulu kundeje musuludi ne maya moyo kubalakana kulusoka lwa kristal musulu awu udi upatuka kunkwasa wa butumbi wamvide mukulu ne wa mwana wa mukoko upweka mungachi mwa musesu munene wa muchimenga kunseka ibidi ya musulu kudi muchi wa moyo kudi ukwama bimuma misangu di 12 kuchidimu musangu umwe kungondo yonso bava bondapa bisamba bya bantu ne babejawo muchimenga kamwakwikala kabidi chintu chidi vide mukulu muchipe nkwasa wa butumbi wamvide mukulu ne wa mwana wa mukoko ne yikala muchimenga bantu bamvide mukulu ne bamukukuile ne bamona mpala wende ne bafunde dina diende pampala yabo butuku kabwakwila kabidi to kabakukengele munya na shamwende bwaluma wejanangila vide mukulu nabakengeshile butoka bwende ne bade bumfumu kashidi pashishe mwanjelo kungambile ne nyakwe imilelela nudi mwakuyitaba kabidi mawejanangila vide mukulu udupa bambi nyuma wende uva mutume mwanjelu wende bwaleje bantu bende bijine bwakwenzeka amumpinjeu Yezu udi wambane teleja nkaji munjila bantu bali bitaba myaku idi mwambi mufunda mumukandeu mbene jakalenga mema yona mvumumva byonso ebi mubimona kabidi mema mana kubyumvwa mubimona byonso kemema kudyena panshi kumakasa mwanjelo uva mubindeja wakumukukwile kadiyeye kungambila ne wenji nankuto nji muntu wamvile mukulu buwewe bubana benu bambi bubonso badi bitaba myako ya mumukandeo kukwila mvile mukulu nkayende pashishe kungamba yene soko kimyako ya mwambili mumukandeo bwalo chikondo chili byonso ebine bwakwenzeka chikali pabwibi uliwenza malu mabi atuunuki amunawo udi muswe kupe mikiya apye amumikiya uliwenza malu mimpe atungunuke amunawo udi wachijila ashale amu wachijila Yezu kwambane teleja nkaji munjila nenu twajila mafutwenu nemfuta muntu yonsi bilonde shelebi vwa imwenzi ndi alfa ne omega wakumpala ne wanzekelu ntwajijilu ne nshikidi bantu bali basukula mintumpu yabo mbene lyakalenga nanku ne babanyishe bwabale chimuma cha muchi wa moyo babwele muchimenga bapichile kuchibi kadi bantu bali batombokela mvile mukulu benza malu amajimbu benza malu abundu bashipyang'anya batendeledi bamvidye ne bose bali bashimangana kumyaku nasha kung'enzelu kabakubwele muchimenga mema Yezu mvwa mutume mwanjelu wanyu bwakulujajikile byonso ebi mubisumbu byenu byabele jitabu nji wakundelang'ani ya Davidi nji mutoto wa nkeshi nyuma mwimpe ne mukajudi ubwele mudibaka badi bambane Lwaku udi mumva mwakwewu ahamba gabijine Lwaku muntu dine nyote asemene pabwipi muntu dujinga kuno maya moyi niba mupewu chianana meme yona ndimbele bantu bonsu badi bumva myaku ya mwambi idi mumukandeu ne pikala muntu musagidile chintu kumyaku eyi vidi mukulu nasagidile kuli nyoka diende bipupi bidibu bafunde mumukandeu kadi pikala muntu mumbushe umo wa kumyaku ya mwambi ya mumukandeu vidi mukulu namumbushile chende chitupa cha chimuma cha muchi wa moyo ne chende chitupa cha chimenga cha chijila mudibu babifunda mumukandeu udi ujadi kabulelela bwa malu onswa udi wambane bushuwa nkaji munjila eyo ikala nangu mfumu Yezu vwaku dinanga lya mfumu Yezu dishinda mamunda mwenu bonsu